Daim video no kuv ua teb ib tug phooj ywg hu Danny Thoj no na. Kuv pom ntawm kuv qhov ua Gmail hais tias koj sau ntawv rau kuv, hais txog hais tias ua li kuv cov me nyuam qaib peb plaub hlis ob peb hnub ntawm ib koj pom kuv thaij es puas dob no. Kuv to taub tias thaum lawv sib ncaws lawv puas khawm ntawm nrab qaum los yog ntawm xub pwg es puas dob ncaws. Kuv to taub ces yog li ntawd na. Tab sis kuv yeej xav teb koj, kuv mus, qhov koj noog kuv no mas yog nyob ntawm kuv qhov clip video hais tias kuv tus Evo, ntawm tus lau txhoj Evo na, koj noog rau ntawd. Qhov message xa rau kuv mas nyob rau tom email mas hais tias Danny Thoj, ces koj noog li ntawd na hais tias koj cov peb plaub hlis hnub i koj thaij puas dob, koj hais li ntawd na. Ces kuv click qhov ntawd kom kuv teb tau rau koj, tab sis mas kuv click ces tsis pom li. Kuv mus rau tom kuv daim video, kuv tus Evo txhoj los yog kuv tus Evo ntawd no ces tsis pom koj sau ntawv, koj cov ntawv nyob rau tod thiab pom lwm tus xwb ces kuv tsis paub xyov yog ua cas na. Ces tej zaum koj zoo, kuv twb pom muaj ib tug thaij noog me ntsis zoo li ntawd ua ntej, tej zaum kuj yog koj los ua cas kuv mus nrhiav tsis pom li thiab no na. Ces kuv thiaj li txiav txim hais tias cia kuv thaij li no es kuv muab tham na, es seb koj puas pom na. Tej zaum koj kuj tu siab tias cas kuv cia li txhob txwm tsis teb koj los yog ua cas, tab sis mas nws kuj tsis yog li ntawd. Kuv mus nias kom kuv teb tau rau koj no ces pheej tsis laib qhov uas pom koj cov lus es kom kuv cia li teb reply es teb tau rau koj na. Ces kuv ua tsis tau qhov ntawd li na. Ces kuv thiaj li muab txiav txim hais tias cia kuv thaij li no na. Kuv cov qaib feem ntau mas lawv tsis dob, lawv yog ncaws, lawv luam thiab lawv txhom taub hau, ces lawv lub ncaws kom mob mob ces ncaws caj dab thiab ncaws taub hau, ncaws qhov muag ntawd xwb. Muaj tej lub yog nws tus sib ncaws nrog nws ntawd nti no ces tej zaum kuj raug cev raug xub pwg, tab sis kuv xav tias sib thawb es ncaws yuam kev xwb lub ntawd na. Feem ntau ces ncaws taub hau. Kuv kuj muaj uas cov tsawg tus puav dob thiab mas, zoo li kuv muaj tus poj ICU, cov me nyuam no ces lawv yeej dob thiab, muaj tus puav tsis dob tab sis feem ntau lawv dob thiab. Kuv muaj ib tug poj daj plucker, ces nws cov me nyuam kuj dob thiab. Ces kuv muaj ib tug poj me ntsis brown dub, es yog nej saib hauv Facebook ces nws kuj ncaws thiab es nws lub taub hau muaj ib thaj me ntsis dawb saud, tus ntawd cov me nyuam kuj dob thiab. Cov poj ces peb tug no cov me nyuam mas lawv kuj dob thiab, tsis dob txhua txhua tus tab sis yeej muaj, nws dhau ib co no ces yeej muaj li ib nrab los yog luaj ib nrab hauv dob lawm no. Kuv cov lau dob no ces yog tus lau ICU thiab tus lau Rhino thiab kuv tus lau es tseem tsis tau muaj hnub nyoog heev, tab sis tsam no kaj tias nws muaj ze li 10 hli los 10 hli ntau thiab, es xim Duke, kuv muab hu Duke Hammer no na, tus no dob thiab. Ces kuv cov poj ces kuv muaj peb tug poj dob ho peb tug lau dob xwb os cov qaib na. Ho feem ntau ces lawv ncaws taub hau lawm xwb, lawv luam lawv nias ces sib thawb ces lawv txhom ces lawv ncaws taub hau ncaws ntsej muag ncaws caj dab lawm xwb, feem ntau yog li ntawd. Es kuv teb li no rau koj kom koj paub hais tias koj cov lus ces kuv teb tsis tau, kuv sau ntawv tsis tau rov qab rau koj, ces kuv teb tsis tau rau koj es kuv thiaj li muab coj los thaij teb li no. Es yog koj tuaj saib kuv channel, koj pom no los yog qhov no ces kuv teb koj na. Es kuv lus ces muaj li no xwb, es ua tsaug ntau.